25 Nilip constituency kaparlo Koilamati Vophong asar amekar Kangthir Ronghang Diphu pen Koilamati vangbom ahut Deopani a-ingnam ajo along Paipai niphai 29 porphai 7:30 apor malom NH 36 along aphrang truck pasangkok aphi kepatong damder ajoksi adim along amat apran damnangjuilo. Truck number NL 07 A 4143. Truck pasangkok puvoiphit seta parking light ave, indicator light ave lapen reflection light ave ajoksi aphrang truck kepasangkok theklongledet ajok kachingko pen apran damnangjuilo. Kethitang abang arpum lapen truck katevar abang aphan Borbothar police atum cheparideng ponlo. Nilip pen KS Milik, News 18 Diphu.